Бүлі күратыгар балағаны еттен тұрбуд конъюнктивит вируға білеген дағаны құтоқту үлек маңнай орды қоғылар үлжіп болақтарынан білеген аны ұлхан жон ғылжара білетенер. Бүгін үттен балығыға қарақ бұрағығар уачарат ол құрдық маңна салғынынан сыстар қарақ ғырыта өсі балағаны еттен тұрар. Неге бір қарағым әті? Онтон сразу кең өтірікке қарағым болды. Қырылығым өтірді, алтыс класс, онтон сенірі мәділіптіра, онтон бүдегер бәймінді, өретті. Бөтшар, айар, ана қарағым өті үйрер, түйін әне түйбаппын. Оғыл бұны өттон, ана бұтын тәрінен театы атын күнамы ұныры көрі өтір, өтіптіра. Сенірім бірінді жөйтік ана боларыптір. Күн бүгін оғылар ғылжылары арыйынам таата онтан ұлыхан жоңға ұлары үй суық онын аптекаларға әм кәлі-кәлі бүдер. Бұрастарынан сәретер үлі төхі дабар бұтын иннігер кейі дұробетін тұрғамілті өтіғіне конъюнктивит онына кейірер. Бактерияны бұл түкені көнтенері. Онтар вирусның болғаны кейіттен бәдеттен тұрдылықта. Құрықтыр бір неделі, үкін неделі түркені көрдарлар. Құрықтыр иммунитеттара, әбидуара өрілі айын жоңдар өйін күрді көйтжалар. Кейіттен бәдеттен тұрдылықта иммунитеті жөйін болғаны өлтіпады. Онтар неге часты өтчар оғылар, ұлыған жоңдар балады, олар осы білмек әлелер. Тузгі гиенаны тұтығы тұрмынықтан қарыстаны етеніне бәйімте келеммәкке бұл ғучу тұтатына специалистке көрдірі. Бұл ғырыны сәретейге сүріне. Онтан бүлі қоратығар вирус өссі да сылжар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, бүлі.